Gott kvöld. Við ætlum að fara yfir helstu fréttir dagsins í stuttu máli núna. Aðalfréttatími okkar verður klukkan 10 í kvöld vegna beinnar útsendinga frá landsleik karlaliðsins í fótbolta við Andorra í undankeppni EM. Við byrjum í Póllandi. Þjóðernissinnaði hægri flokkurinn Lög og réttur vann stór sigur í þingkosningunum hér í Póllandi í gær. Kosningarnar sjálfar virðast hafa farið vel fram samkvæmt kosningaeftirliti Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu. En stofnunin hefur áhyggjur af ýmsum öðrum atriðum í aðdraganda kosninganna. Vegna þess að við sjáum svona teikn hér það að það aukin, ég kalla það bara þjóðremba í umræðunni og það alið á andúð í garð samkynhneigðra. Mikill styrkur þess kókaíns sem fluttir til landsins bendir til þess að íslenskir glæpahópar hafi bein tengst við framleiðendurna í Suður-Ameríku. Fréttastofa sagði frá því í gær að þrjú stærstu kókaínmál Íslandssögunar hefðu komið upp á þessu ári og að kókaínið væri óvenjulega sterkt. Það raunar jafn sterkt og það sem tíðkast hjá innflutningshópum í Evrópu. Og það er raunar mjög alvarleg tíðindi fyrir okkur vegna þess að það segir það að það miklu svona og mjög líklega bara bein samskipti milli þeirra hópa sem að flytja inn kókaín til Íslands. Og þeirra sem að framleiða það sem þá mest gert í Suður-Ameríku. Öryggi á norðurslóðum ræðst ekki af ástandinu á svæðinu, heldur af pólitískri spennu annar staðar í heiminum. Þetta segir sérfræðingur í öryggismálum við Heimskautaháskóla Noregs í Tromsö. Hann segir hætt við að hernaðar viðbúnaði á Norður-Atlantshafi muni svipa til þess sem var á tímum kaldastríðsins. What we see now is that we go back to a time period that we had during the Cold War, where the Arctic was like a central arena. For the global power politicians and I think that is the main risk in the future that it goes back into that direction. Tæplega ársseinkun á endurbyggingu sögufrægs húss við Hafnarstræti í Reykjavík. Fornleifa uppgröftur og breytingar á teikningu eru ástæður seinkunarinnar. Ekki rundt að nýta nema 10-20% af byggingarefni gamla hússins. Upphaflega þá ætluðum við bara að lyfta húsinu og byggja undir það. En því miður þá var það bara í svo slæmu ástandi að við fengum samþykki fyrir því að taka það niður. Nú erum það bil 45 mínútur þangað til flauta verið til leiks Íslands og Andorra í undankeppni EM. Liðin eru klár og fólk þegar takið að streyma á völlin. Það eru góðar líkur á sigri Íslands. Þessi lið hafa alls mæst 5 sinnum og Ísland hefur unnið alla leikina og það sem meira Andorra hefur enn ekki tekist að skora mark á íslenska liðið. Það verður næstu því uppselt í kvöld en leikurinn hefst 1845 og verður í beinni útsendingum hér á RÚF. Já, takk fyrir það Magnús Geir. Næstu því uppselt sagan, ekki alveg uppselt en auðvitað hægt að fylgjast með leiknum hérna hjá okkur í RÚF. Og það Theodór Freyr Hervarsson sem viðurfræðingur kvöldsins. Já, komið sæl, skýjaða að mestu leiti hjá okkur næsta sólhæringin eða svo og getur ringt töluvert á köflum hér suðaustan lands og það austan hvassviðri víða land og þá verður nú sínu hvassast hér síðist á landinu þar sem að hvassi strengi kom slásið niður af fjöllum því eru gular viðvarnir úti vegna þessa á Suðurlandi og Suðausturlandi en hvast í öðrum landshlutum einnig. Og ef við sjáum síðan hvernig þróun fram til miðvikudags þá sjáum við að það verður heldur áfram að rigna eru nokkuð duglega hér suðaustanlands og á austfjörðum, skýja það mestu leiti í öðrum landshlutum en ekki og strekkingu svona víðast hvar á landinu þar svona heldur sljáttja á vindinum og sjáu að það hér nærri 30 metra og sekúndur í fjallendinu sunnan til. En það dregur reyndar töluvert úr úrkomunni þegar að koma inn fram á miðvikudaginn. En við förum betur yfir þetta alveg 10 fréttum. Já, og það rétt á það að við minnum á að aðalfréttatími okkar klukkan 10 í kvöld. Þessu frétta yfirliti lokið verði sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá leik Íslands og Andorra